See oli tugev ja terve mees ning talupoja kohta ilusa välimusega. Kui ta muutult, nii oli endise kloostriärniku nimi, küsis, kus ta nii kaua aega oli olnud ja mis ametid pidanud, vastas see. Sest võimas Edvold nii suur tahtmine nunnade juurde pääseda, et ta kohe põlema sündis, sest Nunto sõnadest aimas ta, et seal võib midagi säärast juhtuda, noh, mida ta üks lihaldas. Kartes, et kõik võib luhta minna, kui ta sellest Nuntole räägib laususta. Aga vaevalt oli nende jutt lõppenud, kui ma Seto juba järele hakkas mõtlema, kuidas nende juurde kloostrisse pääseda. Et ta toime tuleb kohustustega, millest Nunto rääkis, sellest ta ei kahelnud. Küll aga kartis ta, et teda seal vastu ei võeta, sest ta on liialt noor ja nägus. Mitmeti asja läbi kaalnud, ütles ta enesele. Tead, see kloostri on päris kaalnud. Iga keegi ei tunne ka seal. Äkki ka himu kõdegi sisse võtta, samas kõdegi tundnud. Selle otsuse juurde ta jäigi. Ja võttes kirve õlale, läks ta kellelegi sõna lausumata vaese mehe näol kloostrisse. Kloostri hoolis kohtas ta abtissi, kes vaest tumma oli rõõmsalt nõus aetatuks kalkama. Kui Masetto nüüd päevast päeva aias tööd tegi, hakkasid nunnad teda segama ja narrima. Just nagu seda sageli tummadega tehakse. Ja ütlesid talle kõige liivatumaid sõnud teada, seda neid nagu nii ei kuule. Abtiss arvas vist, et uus aegnik on samavõrra sabatu kui keeletu, ega pannud seda kuigi palju või üldse mitte tähele. Ent ühel päeval, kui ma Seto palju töötanud oli ja parajasti maas pikutas, tuli tema lähedusse kaks nunna, kes aias jalutasid ja hakkasid teda silmitsema. Ma Seto aga tegi nagu magaks ta sügavalt. Üks nunnadest, kes pisut julgem oli, lausus teisele. Kui sõbranna seda kuulis, tekis tal veel suure liha kui teisel, järele proovida, mis loo meelt üks mees on. Ja ta oli kuulis. Algul ta
andsid nad aktissile kõik ära kaevata, aga siis tulid nad teisele otsusele. Leppisid omavahel kokku ja hakkasid ma seto võtmete proovist, võimete proovist ka ise osa võtma. Mõne aja pärast lisandusid neile ühel või siis teisel viisil ka kõik ülejäänud nurma. Nägi aptis, kellel kõigist neist asjast aimugi olnud, puu all magavat masetat. Kes mitte? See oli õhtul palju katsutanud, nii et teda päeval väiksemgi tööväsimust tegi. Tuul oli ta pealt riided kõrvale puhul ja ta oli üsnagi paljas. Kui aptis seda nägi, langes temagi sama ihaohvriks, just nagu nunnad. Kuna midagi lähedal polnud, äratas ta maseta üles ja viis ta oma tuppa, kus ta teda mitu päeva kinni pidas nunnade suureks meelepanuks, kes pidevalt kaevasid, et aedik ei mõtse. Aptis maitses, aga vahepeal korduvalt neid lõpusid, mida ta teiste juures seni hukka oli üles. Kuna ta temalt rohkem nõudis kui ainult endal kuuluvat osa, nägi ma seda, et ta ei suuda kõiki rahuldada. Ja tuli otsustele, et kui ta jätkab tumma osa mängimist, võib seda olla edaspidi halvasti lõppeda. Oh, ma ei jõua! Ma olen kuulnud, et üks kukk suudab rahuldada kurad 10 kana. 10 meest vajavad kurad ühe naise, aga teid on siin 30 kurad. Palun laske mida. Kohkunult kuulas aptis kurt tumma meest. Suures ilmestushoos ei jäänud ta muud teha, kui vaid viljakale töömehele järgi lehvitada. Üle mägede kodupoole jalutades kohtas ma seto üht vana sõpra, kes miski pärast nägi vägagi nukrameelne välja. No Giorgio, it's that. Taas rõõmsamaks.